Lot ons toop bäden. Voda em Himmel, wie danken die noch eemol, daut du hia bie ons best. Wie danken die, daut Diedrich en sien Hoat dän Wellen jefungen haft, ons hia met dien Wuat to deenen. Wie danken die fa siene Fru, waut am jeloten haft, met Fräd hia han to komen, om ons hia met dien Wuat to deenen. Wie bäden, daut du muchst met siene Famielje sennen, doa tus, un muchst du an säajnen fa waut see doonen. Wie bäden, du muchst ons nu onse Hoaten opmoaken, daut wie wudden ruhich sennen, oppmoaksom, un daut dien Jeist mucht to ons räden kjennen. Daut bäd wie en Jesus sienen Nomen. Amen. Amen. Pásale. Dankscheen. Ekj frei mie, daut ekj doa hia sie. Ekj frei mie fa de Oppnam, waut ekj hia jefungen hab. Dankscheen fa daut Äten, waut jie mie doa haben jebrocht fa Freestikj. Dankscheen fa daut Äten, waut jie mie enjelodt haben. Daut es sea goot jewast. Un dankscheen hia, waut jie bie ons em Hus ooda en daut Stool loten sennen. Gott haft mie rikjlich jesäajent. Ekj kaun 50 Joa trigj denkjen hia von Durango. Un daut haft hia sea jeendat. Hia sent väle Gleubje, waut doa dan weinich fungen. Un ekj frei mie doatoo. Ekj frei, waut Gott hia jedonen haft un waut hee uk wieda deit. Wie finjen en Gott sien Wuat, daut hee deed daut plaunten. Hee brukt veschiedne Menschen. Un vondoag, mien Thema vondoag es Jemeenschoft unjarenaunda. Wan wie kjikjen no Jemeenschoft unjarenaunda, es foaken beschrenkjt. Wiels ekj kaun dee Menschen nich gaunz vedroagen, ooda ekj kaun dee nich lieden, ooda waut emma, dan hoolen wie ons trigj. Wie sent nich doll äwa däm, oba wie wellen nich werkjlich Jemeenschoft haben. Aus wie noch en Ontario wonen deeden, dan jinjen wie no de Kjoakj un dan hauden wie eene Wäakj, eene gaunze Wäakj Missionswäakj. De Betonung von Mission. Dän ieeschten Sindach owes, dan fuaren wie no de Kjoakj no mien, waut Frind besieekjen. Un aus wie dan kjeemen, dan säd de Maun, dee Maun wia, sien Sän wia em Hospital. Un sajcht hee, wan mien Sän hia eemol wudd nenkomen jesunt sennen, sajcht hee, wudd mie sea freien. Oba noch dolla wudd ekj mie freien, wan ekj kunn werkjlich Jemeenschoft haben met Gott. Sajcht hee, ekj doo schmäakjen, ekj kaun nich loos doavon. Dan säd ekj to am, ekj säd, daut deit mie leet, ekj säd, wie haben nich jenuach fa die jebät. Nu sajcht hee, daut licht nich doaraun. Hee well nich een aundra de Schult jäwen. Dän näakjsten Owent wieren doa twee Mana, dee wieren wellich met mie toop fa am to bäden. Un jiedet Mol, wan wie krakjt toop kjeemen, dan bäden wie fa am. Nu hauden wie fa Moonaten fa am jebät, dan leet eena von dise Mana, sajcht hee, ekj jleew, daut halpt nuscht, ekj jleew, wie woaren opphieren. Leewa sajcht hee, no, wie woaren noch aunhoolen bliewen. Ekj hab vejäten, woo lang wie fa am bäden deeden. Oba de Maun kjeem derch. Dee funk Sieg. Nu, hee wort ons Husprädja en de Kjoakj. Un soo, Jemeenschoft haben met dän himlischen Voda, Jemeenschoft met aundre Menschen un dee ver Gott brinjen. Weetst du, wie haben väl Menschen endren, oba ekj sie eewent een Schaufkjlien. Ekj kaun nich Menschen endren. Wie kjennen fa dee bäden, wie kjennen met dee Jemeenschoft haben, soo goot aus et dan jeit. Un Gott, hee well, daut wie sellen wausen en am un Jemeenschoft haben unjarenaunda. Un äwa däm, doa wort mie un miene Fru no Bolivia jeschekjt, doa to halpen, wie säten doa fa 6 Moonat, wiels dan fa 6 Moonat fäld waut, äwa waut aundre Mission jekomen. Dan docht ekj soo, hee, weetst, waut wudd ekj doonen? Doa wudd ekj nich gaunz soone Jemeenschoft haben. Ekj haud uk nich Frind. Daut dee kjliene Stootje aus Auntwuat, de Bolivianos, daut dee wudden aun Jesus jleewen un bäden, dan wort ekj väl, krakjt soo close, dicht no an aus ekj met de Breeda tus sie. Un soo, waut es de Grunt fa Jemeenschoft? Daut finj wie en 1. Johanes, de ieeschte Varsch, doa sajcht et, Varsch 1, Kapitel 1, Varsch 1. Waut von Aunfank aun jewast es. Soo von Aunfank aun es jewast. Waut wie jehieet haben met onse Uaren. Un met onse Uagen jeseenen haben. Waut wie aunjeschieet haben, aunjekjikjt haben, met onse Henj aunjefoot haben. Daut es daut Läwenswuat, von däm wie räden. Soo, wie haben daut jeseenen met onse Uagen, sajcht hee. Wie haben daut aunjekjikjt. Soo, jeseenen met Uagen, uk aunjekjikjt. Nich bloos haben jeseenen, wie haben aunjekjikjt. Un wan wie wudden een Bilt nämen von junt hia, dan wudden wie daut Bilt seenen. Oba wan du wurscht mol kjikjen, jieda een aunkjikjen, wäa es hia, wäa es hia? Dan wudd väl bäta sennen, väl mea sennen. Daut es, wie haben jeseenen un wie haben aunjekjikjt. Un haben ons am met onse Henj aunjefot. Wie haben am aunjerieet, wie sent aun Jehova, wie haben am aunjefot. Sajcht hee, von däm räd wie. Daut es Jesus Christus. Jesus Christus es de Grunt fa Jemeenschoft. Varsch 2 sajcht hee, daut Läwen es ver dän Dach jekomen. Aulsoo daut wia jeheem, oba daut Läwen es ver dän Dach jekomen. Wie haben daut jeseenen. See, wua holt hee daut? Wie haben daut jeseenen. Wie vetalen junt daut, wie räden doavon. Von daut eewje Läwen, daut biem Voda wia. Un wuamet wie sent bekaunt jeworden. Soo, hee lajcht dän Grunt fa Jemeenschoft. Ekj finj emma wada, Jesus Christus es de Grunt fa Jemeenschoft unjarenaunda. Aus wie en Chihuahua wonden, dan fua wie een Stekj no de kjleene Mennoniten Kjoakj un dan wieren doa waut Heidenjunges, daut wia met soone aundre. Dee kjeemen eenst met een Trakjta un wieda doa aun, kjeemen no de Kjoakj jefoaren, eenst kjeemen see to Foot. Un ekj weet nich wuarom, oba wie aula, ekj wia met an, wie schatzten een bät läach. Un ekj wort emma, un ekj wia oajch. Ekj mott Buße doonen doaräwa. Daut sent uk krakjt soo goot Gottes Kjinja, because see jleewen aun Jesus. Äwa dän trocken wie no Kanada. Daut es een Stekj waut, wua ekj de Jugendleida dan kjeem, de Jake to haben. Kjeena kjand am. Opp Jugendowent dan fruach ekj Jake: "Wurscht du dien Zeichnis metdeelen met de Jugend?" Un weetst waut passieet? Sien Zeichnis met de Jugend, dee hia en de Staut. Fuaz dän Jake nämen wie aun. Ekj wull nuscht von daut oole oppbrinjen, irjentwäa weeten sull. Bloos wie sent nie aun Christus. Wäa haud ekj jelieet, daut aun to truen met eene sea feine Mejal? Hee oabeid, hee wort Usher aun de Kjoakj, hee wia enne Missionsbehörde. Waut passieet? Christus brinjt ons toop. Daut woascht finjen, kjlien es wua de Haunt kjemt. Un wan du nich mea de Sproak hast, du weetst, daut Jesus kaun, dan woa jie leewen. Christus es de Grunt fa Jemeenschoft. Doa sent aundre Grind, wua daut wie kjennen jewesse Jemeenschoft haben, oba de Jemeenschoft unjarenaunda werkjlich jeistlich kjemt, de Grunt es Jesus Christus. Wuarom? Wiels Jesus moakt ons rein. Jesus nemt ons faulsch Denkjen äwa aundre wajch. Jesus halpt ons, daut wie ons aunnämen, wan wie die uk nich mol aunjenäm sent. Doano moakt Gott ons, brinjt ons toop, dee moakt ons aunjenäm. Varsch 3 sajcht hee wieda von onse Grundlajen, waut wie jehieet un jeseenen haben. Hia es daut meiste Varsch 1, nä? Waut wie jehieet un jeseenen haben, doamet hab wie junt uk bekaunt jemoakt. Soo, wie wellen nich bloos fa ons, waut wie jehieet un jeseenen haben, wie wellen junt uk bekaunt moaken, fa waut de Jemeenschoft saul wieda gonen, wiels mea Menschen sellen en onse Jemeenschoft sennen. Sajcht hee, doaderch kjenn wie met ons unjarenaunda Jemeenschoft haben. Un onse Jemeenschoft es met Gott, dän Voda. Un onse Jemeenschoft es met Gott, dän Voda, un sienen Sän, Jesus Christus. Waut ekj mie too jefreit hab, met aul dee Frind, wua ekj toop jewast, ekj sie mau bloos waut toop jewast. Waut passieet? Ekj wull en Hoat es daut, daut Menschen Jesus kjanen lieren. Un daut wiest, daut es eene Leew fa Christus. Un dee Leew, waut wie jeseenen, aunjefot haben en ons es, dee well wie wiedajäwen. Dee well wie haben, dee saul uk met däm en Jemeenschoft sennen. Weetst du, wan wie met am en Jemeenschoft sent, daut es soo interessaunt. En de Bibelschool hab wie daut, ekj hab 23 Joa beläft doa. Jieda Joa hab wie een Bonfire, wua wie aun een Friedach toopkomen, fusten Onkas, wie haben een Fia un sitten doa aun. Un dan äwa metdeelen. Wie haben een kjlien bät eene Enleidunk, wua ons, daut es de Jugend äa Dach, wua see kjennen metdeelen. Wie haben een Fia un dan saj wie, wan doa irjentwaut es, waut die em Stich es, wie haben aul ea bekaunt, dee sent bekaunt doamet, dan schmiet jie daut em Fia nenn. Daut es interessaunt to seenen, waut de Jeist Gottes deit. Dee brocht Dinja ut de Studenten rut, wua ekj nich mol wist, waut dee deeden. Ekj kunn daut nich mol vemonen, daut wia. Wist ekj waut? Un wan dee aunfangen met to deelen, opp daut Mikrofon, daut wie aula hieren kunnen, Nobasch kunnen uk hieren, wan see wullen. Wia nuscht Jeheemnis, oba deelden see met, waut en an wia. Daut eene Mejal kjeem doa met eene Papialusch, met Zigoaren, un säd: "Ekj well dise Zigoaren, ekj well dee nich mea." Wie wisten nich, waut dee Zigoaren haud. Daut eene Mejal kjeem opp, dee wia von Ontario, un säd see, neem see äare Earrings, daut see haud soone kjliene, bloos soone kjliene Stekja, un daut säd: "Ekj well dee vea schmieten. Nich daut ekj jleew, daut daut oajch es, oba ekj deed dee fa de oajchste Uasoak aunmoaken. Jie, miene Elren, well." Un daut wia een Hindanis fa de Jemeenschoft, see schmeet doa nenn. Un hee kjeem met sien Cellphone aun un säd doa: "Dit Cellphone, daut leit mie to de Sind. Nich daut Cellphone, nich daut iPhone. Lot dit wajch nenn schmieten, schmiet daut nenn." See, waut dan docht wie aula, nu jeff mie daut leewa, nich? No, ekj säd, nich denkjen, daut saul mie jäwen. Hee deed daut opfren, because daut es am em Stich. Daut es am em Stich, om Jemeenschoft to haben. Dit es waut Jesus Christus deed, wan hee aunfangt aun to oabeiden, dan sent doa Dinja, de Jeist Gottes sajcht, dit es oajch en die. Nu, wan du waut deist, waut to seenen es, dan kaun ekj die leicht vemonen. Oba ennalich weetst du krakjt, waut ekj doo, un ekj weet krakjt, waut du, wan ekj met die väl toop sie. De Jeist Gottes weet. Un de Jeist Gottes es Gott. De Jeist Gottes es Gott un de Jeist un Jesus schaufen toop. Un wan wie ons daut hieren un wie seenen daut, dan woa wie, daut es oajch, wua ekj bie sie. Wie hauden eemol Owentvesaumlunk en de Kjoakj en Seminole. Un dan hauden wie eene Grupp enjelot, waut wie wudden sinjen, un eena von dee wia een Prädja. Nu, bie mien Voda doa, dee wia soo deep en Alkohol vesunken. Un hee wia interessieet to horchen. Dan säd ekj, wie gonen horchen, wan see eewen doonen. Aus dee eewen un sinjen, daut jript soo sea aun. Nu, ekj kjeem eena von de Breeda un säd: "Kjanst du Jesus?" Un dan säd hee: "No." Dan leid hee dän nom Herrn. Aus ekj Jesus aunjenumen haud, dan säd de Mensch: "Ekj stinkj, ekj sie jriess, ekj well no Hus foaren, mie boden, rein auntrakjen." Jesus bekaunt moaken met Menschen un sajen, waut Jesus fa ons deit, trakjt Menschen. Daut trakjt ons toop. Daut trakjt ons toop met Gott. Un trakjt ons toop, un dan hab wie Jemeenschoft met dän Voda. Soo, daut es de Grunt fa de Jemeenschoft. Dan Varsch 4 sajcht hee, dit, un dit schriew ekj junt, daut onse Freid gaunz voll sennen mucht. See, daut jeft eene Freid, wan wie daut metdeelen un wie woaren aundre Menschen endren. Daut jeft ons eene Freid. Un wie deelen daut met, onse Freid kaun voll woaren. Un dan dreit hee no Gott, wiesen, wäa Gott es. Varsch 5. Dit es, waut wie von am jehieet haben un junt nu sajen: Gott es Licht. Un doa steit, waut ekj wull soo väl aun Licht denkjen. Oba wie haben von buten de kloare Sonn, dan haben wie bennen noch Bolben, wie wellen em Licht sennen. Gott es Licht. Un en am es nuscht diesta. Nu, hia, ekj wull sajen, daut waut ekj en miene Foten hab un waut ekj en de Tausch hab, es diesta. Daut weet wie krakjt, waut doa bennen es. Bitte, wie kjikjen doa no. Oba en Gott es nuscht diesta. Dan, Varsch 6 sajcht hee, wan wie sajen, nu es eene Froag, wan wie sajen, daut wie to Gott jehieren, un oba en de Sind un em Diestren läwen, dan läaj wie un doonen nich de Woarheit. Hee sajcht nich, wie sajen nich, wie doonen nich de Woarheit. De Woarheit doonen es aundasch aus de Woarheit sajen ooda seenen. Soo, nu jeft daut beschräwen, waut daut es. Daut wie to Gott jehieren. Wan wie sajen, daut wie Gott jehieren, nu, Brooda Carlos, hia es soo met Prof. Hee sajcht, jleeft nich Menschen daut fuaz, wan dee sajen, sent Christen. Es daut Wuat uk Prof? Wan wie sajen, daut wie to Gott jehieren, un oba en Sind un em Diestren läwen, dan sent wie Läajna. Un wie doonen nich de Woarheit. Un väl mol dan woa wie bloos daut sajen, un wan de Mensch daut sajcht, see bekjieet, dan sent wie tofräd. Oba dan, wan wie Jemeenschoft haben, dan woa wie aun, un doa sent oba some Dinja, waut nich rajcht sent. Nu, Varsch 7, doa hab ekj väl Trubbel met jehaut en mien Läwen. Ekj hab väl jekjamft, waut meent daut? Wan wie em Licht von Gott läwen, soo aus hee em Licht es. Dan hab ekj mie jefroacht, woo es Gott em Licht? Ekj kaun je nich soo em Licht sennen aus hee em Licht es. Ekj sie je een sindja Mensch. Woo kaun ekj em Licht sennen aus hee em Licht es? Un ekj hab lang doamet jekjamft en dän Varsch. Waut meent hee? Soo aus hee em Licht es. Un dan hab ekj doa äwa jestudieet un äwa jedocht. Un dan kjeem mie mol aun, waut es daut Jäajendeel von Licht? Daut Jäajendeel von Licht es Diesta. Dan froag ekj, waut deit Licht? Licht deit oppdakjen, nich? Licht wiest ons, waut doa es. Wan ekj kjeen Licht hab buten, kjeen Licht wia, un hia bennen, kjeen Licht, wua ekj seenen kaun, waut hia wia. Daut Licht openboat, waut doa es. Nu, wan wie em Licht nenkomen, soo aus daut Abraham, dee, wan see de Toojoacht no de Sinjen, un de Maun aun Jesus met de Sach, ekj sie em Diestren. Nu, ekj stinkj, miene Kjleeda stinkjen, ekj wull rein auntrakjen, mien Boden rein auntrakjen. Hee jinkj no Hus, boos, trock sikj rein aun, wia soo een Kjoakj. Aunjenäma Mensch. Kjeena säd am, hee sull sikj boden, kjeena säd, hee stunk. Daut wort hee aun. De Jeist Gottes, dee wees am daut kloa, du best em Diestren. Nu komm em Licht nenn. Un aus mie daut openboa wort, dan funk ekj doaräwa notodenkjen, wan wie räden von em Diestren ooda em Licht, dan wort mie daut kloa, Licht deit oppdakjen. Wan wie Jemeenschoft haben met aundre, un wie nich gaunz em Licht sent, dan sent some Dinja doa, wan wie waut vetalen, Menschen, dan haustich klappt doa waut aundret, nä? Ekj well doa nich von räden, because ekj well nich haben oppdakjen soo. Soo, wan wie Christen sent, wie sent nich fuaz aules es em Licht. Un daut kjemt emma em Läwen, met daut christelje Läwen doonen, wua wie, woat Gott ons leiden un wiesen wieda, wua wie sellen rutkomen. Wie sellen wausen. Wan wie Reema 7 studieren, dan finjen wie daut Paulus haft een Kaumf. Un hee sajcht schlieslich: "Wäa woat mie schlieslich loosmoaken von daut Wrack von Kjarpa?" Un daut steit ut en Varsch 7: Jesus Christus. Dee woat mie uk erleesen von disen Kjarpa. Un wan wie kjikjen no de Erleesunk, waut Gott jejäft haft, dee erleest ons von disen Kjarpa, wan wie disen Kjarpa loos sent, de Kjarpa, dee licht, dan saj wie nich, doa licht de Mensch, dan saj wie, doa licht de Kjarpa. Opp Weedoag haft kjeene Weedoag mea. De Kjarpa es gaunz en Fräd. Wan wie dän Varsch läsen, woo kjenn wie dän aunwenjen? Ekj jleew, ieeschtens, Gott erleest ons, Reema 7, Varsch 24. Ekj froag von Mensch, wäa woat mie loosleesen von disen Kjarpa? Ieeschtens, wan wie Jesus aunnämen, erleest hee ons von de Schult. De Schult de Sind. Un tweedens, erleest hee ons von de Macht de Sind. Un daut es een Dinkj, daut passieet, aus wie läwen. Dee erleest ons von de Macht de Sind. Daut wie Siech kjennen haben. Daut passieet nich aula plötzlich, eenje Menschen soo plötzlich, eenje Menschen diat daut lang. Waut see äwakomen haben. Dan dreddens, de dredde Erleesunk es, wan hee ons woat loosmoaken von disen Kjarpa. Wan hee ons woat no Hus nämen. Dree Erleesungen, saj ekj doabie. Nu trigj no Johanes, 1. Johanes 1, Varsch 7. Wan wie oba em Licht waundlen, soo aus hee em Licht es. Un waut mie doa schlieslich met derchfunk, waut daut meent es, ekj waundel em Licht, soo wiet aus ekj seenen kaun, na, wan een aundret Dinkj openboat woat, waut doa nich rajcht es en mien Läwen, dan brinj ekj daut em Licht. Wiels Licht brinjt nich fa sikj. Aundre Menschen haben jesajcht, na, ekj hab irjentwäm jesajcht daut Jeheemnis, een Jeheemnis haft soo eene Krauft. De Sinden, waut wie em Jeheimen hoolen, dee helt ons unja. Hee säd, dit woat mien Maun nie nich sajen, dit woat miene Fru nie nich sajen, dit woat miene Elren nie nich sajen, dit woat kjeen Mensch waut sajen. Wuarom? Ekj sie jewant, daut saul kjeen Mensch weeten. Wan wie soone Dinja haben un wie em Licht waundlen, dan woat Jesus aunstonen, Heilje Jeist aunstonen, dit motst du oppriemen. Nä, ekj well uk, oba wie kjamfen doamet. Wie kjamfen doamet. Waut wie schon kjennen ons hanjäwen, ons daut doll un doont es, woo Menschen daut seenen, aus daut mie daut, no, aus daut Jesus, dee weet daut, un ekj doo daut met. Soo, wan wie em Licht waundlen, aus hee em Licht es, dan hab wie Jemeenschoft mitenaunda. Soo wie em Licht komen. Un dan kjikj waut de Varsch dan wieda sajcht. Un daut Bloot von sienen Sän Jesus Christus moakt ons rein von de Sind. Von aule Sind. Soo, wie brucken Jemeenschoft, om daut wie jereinicht woaren. Wan wie Jemeenschoft haben, un jo, räden von Mana Jemeenschoft, Bruderschoft haben, un von Frues Jemeenschoft haben, dan deel jie eemol Dinja met, un dan es eena soo, Maun, daut kjricht mie Trubbel. Dan haft daut Buße to doonen äwadient. See, wie daut metdeelen, Jemeenschoft haben, doa wua wie aun, woo een Mensch läwen deit un woo du best. Dan moakt ons daut rein, because wie brinjen ons fa een Dach em Licht nenn, dan woa wie jereinicht doavon. Soo lang aus wie em Diestren hoolen, dan woa wie nich, daut Gott ons reinjen deit. Wie kjennen, wie sellen em Licht nenn brinjen. Na, dan denkj ekj, jo, Maun, dit woat kjeen Mensch nich seenen. Daut es nich goot jenuach. Soo schämst du die doa, daut em Licht to brinjen, aus daut aun die to hoolen, de Diestanis? Doawäajen, jleew ekj, Gott sien Wuat sajcht, bekjant june Sinden, Jakobus 5, bekjant june Sinden eena däm aundren. Un bät eena fa dän aundren, om jie jesunt woaren. Nu, wie, some sent met sea, woo saul ekj sajen, jeschekjat worden met, ieescht mott aules een Prädja sennen, dan sajcht de Prädja, ekj well die togoot. Ekj kaun diene Sinden nich togoot hoolen. Doa kjemt bloos Jesus. Oba wan ekj dee openboa brinj, toom Licht brinj, wie Jemeenschoft haben, waut passieet? Dan woa wie jereinicht. Un wan wie waut bekjant haben, ekj doa Trubbel met hab, un ekj hab daut metjedeelt, ekj hab daut bekjant, dan kaust du mie froagen, hey, dee, waut deit et met, hast du soo äwa? Dan ekj bäd fa die. Un daut es waut ons Siech brinjt, Veauntwuatunk eena met dän aundren. Wan wie em Licht läwen, Numma eent, daut es em Licht, daut es Numma twee, dan hab wie Jemeenschoft mitenaunda. Un de Bloot Christus met ons rein. Dree Dinja en disen Varsch. Dit es, denkj ekj, eent von daut jratste Problem, waut ons trigjhelt, siechrikj fa Christus to läwen. Wan wie nich wellen Dinja vondoag brinjen. Ekj stal mie väa, wan ekj no een Footstich go, un ekj see die doa komen, un ekj kaun die nich gaunz veknusen, dan go ekj äwa aun onse Sied, dan go ekj doa lenj. Ekj saj nich, wan die, ekj hab, sent die goot doll, oba ekj kaun nich gaunz veknusen. Daut, see, daut helt ons trigj, well ekj die nich bejäajnen, well ekj nich met die Jemeenschoft haben. Oba wan wie em Licht waundlen, dan woa wie irjentwua een Wajch finjen, ons enaunda to bejäajnen. Un dan doavon räden, waut ons em Stich steit. Nu, daut passieet, wua Menschen sajen, dit, du sitst, un daut haft mie sea wee jedonen. Dan sajcht de aundra, sonst säd ekj, ekj sie nich jeworden. Ekj hab nich met de Aufsicht jesajcht, om die woll wee doonen. Wan ekj hab wee jedonen, wan ekj die wee jedonen, un ekj hab die wee jedonen, dan froag ekj, wurscht mie daut vezeien? Wie kjikjen foaken no Menschen aun, Prädja, aundre, dee sent too huach bowen. Wie gonen krakjt opp de Flua, waut du deist. Nu sie ekj met Hecha hia, wie sent en Stage, oba daut es nich, daut ekj Hecha sie, ekj sie bloos daut wie kjennen bäta Kommunikation haben. Daut wie enaunda bäta unjahoolen kjennen. Daut es een sea berühmta Prädja, haud een Buak jeschräwen. Un dis aundra Prädja läst daut Buak, un ekj kjan dän Prädja, waut jeläst haud. Dan sajcht hee, dit, waut hee jeschräwen haft, es nich rajcht. Daut leit Menschen dän orrajchten Wajch. Nich aules, oba wie waut bie. Een Dach es doa eene Konferenz, wua dis Maun woat räden. Daut Buak jeschräwen haft. Hee foat doa han un hee well met am daut derchräden. Daut waut doa es, dan daut es aules soo, Daut es aules soo beriemt un soo fein, sajcht hee, Maun, ekj woag mie uk nich. Dan säd eena von de Plautzaunwiesa, wurscht du dit dän Maun sajen? No, no, sajcht hee, goot, dan räd met am. Un schlieslich, hee kjricht sikj dan jeit en de Stow nenn, wua hee es. Dan sajcht hee am, waut am Hoat läd von sien Buak. Un daut es to vetalen, daut am eent sett dän Ram de Tronen aun de Backen. Sajcht hee, daut es waut jie vestonen von daut, waut ekj jeschräwen hab? Jo, daut es waut Menschen vestonen. Sajcht hee, daut deit mie leet. Daut hab ekj nich em Senn jehaut. Daut woa ekj trajcht moaken. Daut woa ekj korrigieren en daut Buak. Daut es wichtich, daut wie, wan wie von aundre waut seenen, waut ons nich rajcht, daut wie met dee Kontakt moaken. Daut wie daut metdeelen. Krakjt soo wichtich es, aus wan ekj mol waut bekjanen saul, dan woa wie daut bekjanen. Soo, dree Froagen, wan ekj een Varsch froag. Waundel ekj aun Gott sien Licht, soo aus hee em Licht es? Daut meent, läw ekj, soo wiet aus ekj Licht hab, en de Woarheit? Hab ekj Jemeenschoft met eenen aundren? Un wan ekj nu ieescht eent, dan woa ekj, woat daut leicht automatisch schon, hab ekj Jemeenschoft met Menschen. Un dredde, dan woa wie jereinicht. Daut es wundavoll. Un hee brukt beid Sieden hia. Un en Varsch 8 es een gaunz aundret Denkjen. Ekj meen, von aundre Sied wudd ekj leewa sajen. Wan wie sajen, wie haben kjeene Sind, dan läaj wie ons selfst waut väa un haben de Woarheit nich en ons. Eenje Menschen gonen soo wiet, ekj hab kjeene Sind. Eenje doonen soogoa prädjen un sajen, een Christ sindicht nich. Un see nämen daut ut 1. Johanes 3 Varsch 9. Wäa ut Gott jebuaren es, sindicht nich. Wua en Werkjlichkjeit von äwasat es, dee läft nich en Sind. Un besonda, wan hee daut weet. Nu, wan wie sajen, wie haben kjeene Sind, daut sent wie nich en de Woarheit. Oba ekj jleew, wie kjennen sajen, soo wiet aus ekj jewoa sie, hab ekj miene Sinden jereinicht. Ekj hab jäajen kjeen Mensch waut. Oba wan wie wudden bäden, Gott, fa, wan doa waut es, wies mie daut. Dee woat ons daut wiesen. Varsch 9 wia de aundre Sied. Wundavolla Varsch. Wan wie onse Sinden bekjanen, dan es hee tru un jerajcht. Dee twee Wieed doa to beschriewen, tru un jerajcht. Un vejeft ons onse Sinden. Okay, nu woa wie ons hia mol prüfen. Läw wie dit, wan wie Gott onse Sinden bekjanen, dan wie ons, toom Biespel David, dee haud sikj vesindicht met onse Fru, un nä, daut sea schlajcht. Besonda aus hee ieescht waut jedonen haud. Ieescht läwd hee bloos gaunz bowen opp, aus wan kjeen Mensch daut wist. Waut de Profeet Natan am bejäajnen deed, dan sajcht de Kjennich David: "Wie haben een Maun en ons Rikj, dee es sea rikj, haft väl Schop. Dee kjrieech een Gaust." Dan säd hee to siene Kjnajchts: "Got, holt dän Noba sien Schop, daut Schop es met aus äa Pett, aus äa Poat von äare Famielje. Holt daut Schop, nä, daut schlachten fa miene Jast." Aus Kjennich David dit hieed, hee reet sien Hamd twei, daut dee Mensch mott stoawen. Dan kjikjt Natan am soo aun, de Profeet, un dan sajcht hee: "Du best de Mensch." Un dan sajcht de Profeet: "Froag Gott om Vejäwunk." Un dan sajcht hee: "Bäd du, daut Gott mie daut vejäwen woat." Dan sajcht de Natan: "Haft Gott die uk vejäft." Wan jie wellen weeten, woo David feeld nohäa, dan läst Psalm 51. Doa beschrift hee, woo hee feeld nohäa, daut, waut hee jedonen haft. Un hee sajcht Gott met de Barscht, met Isop, daut es met soon Krut, daut es een Schiettobduak. Daut hee met daut: "Wausch mie rein. Barscht mie rein." Daut rein barschten, un wäa hia met de Doktorien to doonen haft, dee weet daut, wan et schlemmste es, dan es daut rein barschten. Daut deit sea wee. Wie wudden sajen, wäa haft de Nerven daut to doonen, oba dee han. Dee motten daut rein moaken, daut mott rein jemoakt woaren. Daut es waut David sajcht: "Barscht mie rein." Un dit es waut passieet, wan wie de Sinden erkjanen. Nu, de Woarheit, waut ekj hia mucht besonda betoonen, es, dan es hee jerajcht. Tru un jerajcht un vejeft ons onse Sinden. Nu, de Froag, waut ekj die mucht froagen, es, kaust du daut aunnämen? Daut es een Maun, waut ekj latst von vetald, waut doa bie mie Hus jekomen, en Mexiko wia, ekj kjeem trigj no States. Hee säd to mie, ekj kaun nich bejriepen, daut Gott mie wudd raden. Un hee haud Menschen doot jemoakt un säd, ekj hab Menschen no de Hal jeschekjt. Un woo jeit daut, daut ekj noch kaun Buße doonen un Vejäwunk finjen? Ekj kunn nich bejriepen. Wan wie onse Sinden bekjanen, es hee tru un jerajcht un vejeft onse Sinden. Un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Dit brukt een Gloowen aun een Gott, dee daut tru es, dee daut Licht es. Dit brukt een Vetruen, wan ekj miene Sinden bekjan, hee haft mie daut vejäft. Väle Menschen, dee gonen no äa Läwen rom un emma wada krom un jebekjt, daut ekj sie soon schlajchta Mensch, ekj hab soon Schlajchtet jedonen. Hast du nich bekjant, woo ekj hab? Un wan wie dan noch emma trigj un jebekjt un krom romgonen un jaumaren äwa de Sind, waut ekj jedonen hab, dan hab wie nich Gloowen. Hab wie nich Gloowen, daut hee daut vejäft haft. Un dan, wan du daut aunnämen deist un daut jleewen, daut hee daut vejäft haft, dan sent Menschen, dee sajen, hä? Dän haft nich mea väl jeboddat, waut hee jedonen haft. Kjikj, woo schaftich hee es. See, daut es irjentwaut nich kloa. Wan de Mensch en Sindewota rutkjemt, daut es werkjlich froo. Un ekj weet nich, waut jie em Läwen jehaut haben, oba jie weeten daut, wan jie de Sinden bekjant haben, jereinicht sent jeworden, dan hab jie eene Freid, dan es de groote Laust raufjenomen, dan droag jie daut nich mea. Un daut latste Poat, waut ekj nu betoon, hee vejeft, es jerajcht un vejeft onse Sinden. Un reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Dit es waut passieet em Gonen, Varsch 7. Wan wie em Läwen waundlen, un wie woaren en, daut waut nich rajcht, waut ekj jedonen hab, dan woa wie doavon jereinicht. Wie sent dan Buße, wie wellen daut kjennen stonen. Menschen, waut ekj hia waut jedonen, de Jeist Gottes äwazeijen, dan hab ekj daut bekjant. Wie woaren jereinicht em Läwen. Daut es nich, daut ekj eemol jereinicht sie, waut ekj mie rein brucken loten. Rikj daut too un Haunt eemol utwauschen, oba daut fa de Tiet rein sennen? No, daut woat wada Jriess von wada brucken. Aulsoo en disen Läwen waundlen, wie woaren Jriess. Oba ons Ziel es nich, em Sind to läwen. Ons Ziel es, rein to läwen. Wie wellen de Sind goanich. Ekj hab eemol jesajcht, aun de Oabeit sennen aus een Prädja aun Wuat Gottes, wie motten eemol Dinja doonen, wua wie Jriess woaren. No, nich daut wie en Sind nengonen. Daut es nich, waut ekj meen. Oba wan du een Motor west rein moaken un du woascht Jriess, eent kaun oppholen, daut nich Jriess woaren, wiels Henj woaren Jriess. Dan mott wie daut wauschen. Un hee reinicht ons von aule Onjerajchtichkjeit. Un daut es fa mie Christus doa. Daut es wuarom et wichtich es, daut wie Jemeenschoft haben. Daut es wuarom et wichtich es, daut wie toopkomen toom sinjen. Daut wie Kjoakj haben. Omdaut wie brucken Stoakjunk, wie brucken Moot. Un eemol dan best du met bedrekjt un dan daut eene Leet, waut du hast, die oppjehowen. Because daut jeft die dän Moot, waut du west. Näakjstet, waut de Bootschoft haft, die, dit haft mie oppjehowen. Dit haft mie oppjehowen. Daut es wuarom wie soone Jemeenschoft haben. Daut es wuarom Hebräa ons Moot toospräakjt daut. Doot nich de Jemeenschoft unjarenaunda veloten. Wie haben Jemeenschoft unjarenaunda. Wie motten emma wada Moot haben un jestoakjt woaren. Wie motten jeistliche Speis haben. Yes, wie äten tus, haben Jemeenschoft, wie haben de Devotional, wua wie ons unjarenaunda selfst daut Wuat Gottes läsen un dan bäden, daut bruck wie. Oba dan bruck wie noch unjarenaunda Jemeenschoft aus Jemeent toopkomen un oabeiden. Varsch 10, daut hee betoont, wuarom hee daut soo väl betoont, daut näm ekj aun, es, wiels de Menschen hauden een schwoaret Dinkj, dit to foten. Varsch 10 sajcht hee noch eemol, wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, dan saj wie doamet, daut Gott läajen deit. Un sien Wuat es noch nich rajcht aun ons. Wie wudden oba nie nich wellen sajen, Gott läajen deit. Oba hee sajcht, wan wie sajen, wie haben nich jesindicht, toom Beispiel Jesus, dan brukt Wuarom Gott haud brukt Jesus häaschekjen. Dan haud Jesus nich brukt schekjen. Oba hee deed. Wuarom? Wiels wie aulatoop Sinda sent un veloaren sent onen am. Dan bruck wie daut Jerecht. Soo, wie haben nu 15 Mol, waut wie sent toopjekomen, waut ekj metjedeelt hab. Ieescht mol met de Jugend. Dan jekjikjt, woo de Wadajeburt ons saul stautfinjen un waut passieren deit un soo wieda. Dan räd wie von jerajcht woaren, de Vesöhnunk, woo Gott ons vesöhnt haft met sikj selfst. Gott haft daut aunjestalt un Gott haft daut derchjefieet. Dan, woo Gott ons vejäft haft un woo wie ons unjarenaunda vejäwen sellen. Dan jistren ons vesöhnen eena met dän aundren. Daut brukt eene Hanjäwunk, daut brukt eene Krauft von Gott, daut brukt Moot, daut wie verwoats gonen daut doonen. Un vondoag Jemeenschoft haben met aundre. Un ekj well junt Moot toospräakjen, daut junt nich trigjtrakjen. Wan uk Dinja aungonen, de Prädja waut sajcht, waut jie bloos nich jleewen, daut rajcht es, rät met am. Ekj jleew, een Prädja wudd daut aunnämen. Ekj jleew, dee wudd op sennen, met die to vetalen. Wan doa waut aundret passieet en de Kjoakj, waut die es, waut nich rajcht es, dan deel daut leeftolich met, soo, ekj kaun mie hia nich met derchfinjen. Un väl mol jeft daut eene Unjahoolunk, dan räd wie doavon, un kaun sennen, daut see wudden sajen, nä, daut es uk nich rajcht. Woo kjenn wie daut vebätren? Wie en eene Jemeent sennen, nich bloos heeten, wan eene Jemeent sennen, dan lia wie, waut sajcht Gott sien Wuat ons, dan folj wie daut no. Weetst, een Dinkj, waut sea stoakj en daut, de Jemeenschoft es, wan wie de Bibel studieren. Un ekj vesto, jie doonen daut hia. De Bibelstudium, daut derchnämen, daut Wuat, daut dän Tekst, un dän gaunzen Tekst derchnämen. Aus ekj em Studium wia, dan woat jesajcht, Thema Botschaften, bloos Thema Botschaften haben, daut es jefäadlich. Wie motten Utlajungsbotschaften haben. Dit es, waut de Bibel sajcht. Wan ekj daut saj, nä, daut kaun bie Utscholen sennen, daut, jo, wuarom sajcht see, oba ekj jleew, Gott sajcht et. Oba waut de Bibel ons sajcht. Eene Froag, waut wie kjennen haben, es, vesto ekj daut rajcht? Oba wan wie bloos Thema Botschaften, un ekj räd hia jäajen kjeene Jemeent, oba bie ons es daut sea Mood, väle doonen bloos Thema Botschaften. Ekj hab Trubbel doamet. Wuarom? Wie sent enjeworden, wan wie bloos Thema Botschaften haben, dan läsen wie ons hia een Varsch un doa een Varsch un dan moaken wie Botschaft doavon. Un dan foaren wie wieda. Un daut kaun ons erfieren. Ekj well een Biespel jäwen von, aus Jesus aum Kjriez henjen deed, dan säd de Schekja to Jesus: "Denkj aun mie, wan du en dien Rikj nenkomen deist." Un nu, waut Jesus sajen deed: "Ekj saj die, Komma, vondoag woascht du noch met mie em Paradies sennen." Nu, doa kaun maun bloos een Wuat wieda schuwen. "Ekj saj die vondoag, Komma, du woascht met mie em Paradies sennen." Waut passieet? Jie haben eene gaunz aundre Meenunk. Nu mott wie kjikjen, okay, wua es de Komma? "Ich sage dir, Komma, heute wirst du mit mir im Paradies sein." Wan du een wieda schuwen, dan deit daut opp. Du woascht met mie, wanea? Oba hee sajcht: "Vondoag woascht du met mie em Paradies sennen." Un soo mott wie oppaussen, wan wie de Bibel studieren, daut vestonen wie daut rajcht. De Kommasch motten rajcht sennen, de Wieed mott wie rajcht vestonen, waut dee meenen un soo wieda. Wan wie de Bibel studieren, systematisch en Exposition, wua wie utlajen, waut daut meent. Daut woat ons emma wada doahan fieren, Gott ons dan haben. Nu, ekj sie een bät triest, ekj weet daut. Oba ekj weet, Carlos, dee weet, waut ekj saj, wiels hee haft daut jestudieet. Ekj frei mie, Carlos, fa daut de Oabeit, waut dit es. Uk Gott die säajnen, aus Famielje, uk aus Jemeent. Un ekj sie werkjlich jesäajent worden, to seenen, waut hia passieet, waut Gott hia deit. Un ekj frei mie, daut jie een Bulletin haben fa aundre Jemeenden spält. Daut es wichtich. Ekj hab väl fa De oole Jemeent jebät, wua ekj rutjekomen sie. Un wua emma ekj sie, un ekj hab emma wada jeseenen, sent Prädjasch, sent aundre Menschen, waut doa rutkomen. Oba wieda bäden, daut Gott noch väle Prädjasch woat oppwakjen. Et sent väl Menschen, waut noch dit Licht fält, waut de Jemeenschoft fält met Jesus Christus. Soo ekj wensch junt Gottes Säajen un Moot un Krauft, en de Oabeit verwoats to gonen. Wie woaren nich oppjäwen. Ekj kaun noch oppstonen un bäden. Leewa Herr Jesus, ekj dank die fa dien Wuat. Ekj dank die fa dän Heiljen Jeist. Ekj dank die fa de Leew, dee du fa ons Menschen hast. Ekj dank die, daut du ons daut Licht aunvetrut hast. Jeff, daut wie daut Licht muchten en daut Licht läwen, en daut Licht wiedakomen. Un daut sennen, waut du west, daut wie sennen sellen. Ekj empfäl dise Jemeent en diene Henj. De Leidaschoft von de Jemeent, säajen an, jeff an Moot un Krauft, verwoats to gonen, dien Wuat to studieren, em Licht to läwen, soo goot aus see weeten woo. Mucht dien Säajen opp dise Jemeent sennen, om Jesu wellen. Amen. Soo dan.